Mae gan Hadledd wedi bod yn un sydd wedi agored yn llyged ni a dweud y gwir i'r broses. Fi'n credu rhai o'r elfennau ni wedi mwynhau y mwyaf oedd clywed yr athro Graham Donson ei hun yn siarad yng ngherddol iawn ynglyn â'r newid mawr yma sydd yn blaen ni. Ond bod e'n gyfle gwych i ni i arwain y maes a dweud y gwir ar draws y byd. Fi'n credu mae wedi gweud ni yw'r genedl gyntaf sy'n cynllunio cwricwlwm yn y fodd yma. Mae'n hollol gwefreiddiol mewn ffordd. Fi'n credu mae sawl person sy'n newydd i'r broses yn cael ei sefrydanu braidd gyda faint o gwaith sydd yn blaen i ni, ond hwn yw'r cyfle. Hwn yw'r cyfle i ddatblygu rhywbeth. Fydden ni i gyd yn falch ohono fe ar gyfer y flynyddoedd i ddod. A fi'n credu tri o'r geiriau nath aros gyda fi oedd Donaldson yn sôn amdan, oedd bod dysgwyr ac athrawon yn mynd mewn i ysgol a bod nhw wedi cyffroi, a bod nhw'n mwynhau, a wedyn yn ogystal bod ein gwaith ni o ddydd i ddydd yn addas ac yn gyfredol.